Okay, vondoag woa wie dan noch ons Stoop 12, en ons 12 Stoop Lektion, waut wie hia brucken doonen en ons Centro Luz Mi Camino. Un de Jedanken hia sent, daut wie doa wiedabrinjen doonen, lieren doonen to aundre, waut wie jelieet haben. Soo, hia es et wada, dise Stoop es derchjegonen, dee haben väl Dinja em Hoat nenjeplaunt, waut en Woarheit sent. Un met dee Woarheit woa wie uk daut rutbrinjen aun de Menschen, uk soo to halpen. Because wie weeten daut, wie haben Nobasch, Frind, waut uk en de Noot sent, wua wie sent bennen jewast haben, un bie ons fält daut, daut wie kjennen soone Persoon uk dän rajchten Wajch wiesen. Soo, daut haft hia to doonen, daut wie daut, waut wie jelieet haben, daut wie wieda räkjen. Soo, wie woaren noch ieescht bäden, ea wie aunfangen. Jnädja Voda, wie danken die, daut emma wada eene Jeläajenheit jäwen deist, daut wie kjennen die komen, soo steit em Jebäd. Wie danken die, waut du en ons Läwen jedonen hast, Herr, woo du ons jeholpen hast, woo du ons ut daut deepe, diestre Loch von Sind hast rutjeholpen, aum Grunt oppjesat, Herr. Wie danken die, daut dee Grunt es Jesus Christus, waut emma met un bie ons es. Wie danken die, daut wie wellen die seenen to vestonen. Du sajchst, wie kjennen uk, Herr, wie kjennen Bibel läsen un bäden, Herr, daut wie kjennen werkjlich daut sennen, waut du von ons velangst, daut wie kjennen heilich un rein stonen. Sie met ons, Herr Jesus, un Fru, du motst ons Jedanken jäwen, waut kloa denkjent sent, ons Hoat kaun op sennen, uk toom toonämen, Herr, daut wie kjennen wieda räkjen, waut wie jelieet haben. En Jesus sien Nomen. Amen. Soo, ekj hab een Varsch en Kolossa 4, Varsch 5 un 6, daut sajcht soo steit: Wie sellen weis sennen en däm Wajch, waut wie to Onjleewje ons oppstalen doonen. Moakt de mieeschte von jieda Jeläajenheit. Un daut sent Jedanken, waut ekj jleew ons soo to Hoat gonen, because, weet jie, wie sajen hia emol, onse Welt es boolt to Enj un Jesus woat boolt trigjkomen. Oba weet jie, hia es maunchmol Jedanken, wan ekj daut werkjlich jleewen deed, wudd ekj nich dolla schaufen sennen, wan ekj wist, mien Noba nich reed wia toom Jesus bejäajnen, wudd ekj nich mie aunstrenjen, daut dee Frint uk de Jeläajenheit haud. Un ekj jleew, daut es wichtich. Soo, ekj well noch eemol aunfangen. Hia sajcht: Siet weis dän Wajch, waut jie junt oppstalen doonen to dee, waut onjleewich sent, dee waut buten sent. Moakt de mieeschte von jieda Jeläajenheit. Hee sajcht: Lot june Räd, jun Waundel emma voll Jnod sennen. Hee sajcht: Season with salt, daut meent met Solt. Wie weeten, waut Solt en ons Läwen deit. Daut Äten schmakjt bloos väl bäta. Wie sellen soon Solt sennen, daut daut Läwen kaun scheena gonen. Hee sajcht, daut jie kjennen weeten, woo jie sellen jiedem eenem eene Auntwuat jäwen. Weet jie, et es wichtich, wan Menschen ons froagen dan: Wuarom jleefst du aun Jesus? Hab ekj eene Auntwuat reed? Es et bloos ut Aunjewanheit, wäajen de Elren? Ooda dan saj ekj, ekj hab eene perseenelje Kloarheit jekjräajen en mien Läwen, daut ekj well Jesus deenen. Un kjikj mol hia, ekj denkj soo, onse Probleme en onse Welt, daut es nich soo väl physische Problem, daut sent jeistelje Probleme. Weet jie, daut Launt India, ekj räakjen daut Launt India, doa sent äwa eene Billion Menschen doa. Un India es een nich soon grootet Launt. Dee haben, ekj jleew, Billion, 300 Million, 1000 Menschen doa onjefäa. Ekj weet nich krakjt, waut de Tol nu woat sennen, oba weet jie, wan eena aun daut denkjen deit, dee sajen, daut India woat bat daut Joa 2020 mea Menschen haben aus China. Un nu aun denkjen, woo väl von dise Menschen weeten von Jesus? Weet jie waut, daut es een Prädja. Hee säd, soo steit, hee wia jebuaren, hee wos doa opp. Hee säd, hee wia werkjlich en een Darp jekomen, wua hee wia een Maun jegonen, haud hee jefroacht, aus hee Jesus kjanen deed. Un de Maun haud jesajcht, soon Mensch kjant hee nich. Dee mucht en daut näakjste Darp wonen, because hee haud dän Nomen noch niemols jehieet. Un kjikj mol, wan wie aun daut denkjen, dan India haft daut Gloowen, daut nant sikj Hinduism. Okay? Hinduism sajcht, soo steit, Mensch, dee woat niemols, de Seel stoaft niemols. See jleewen uk aun de Seel un soo wieda. Oba weet jie waut, dee sajen, soo steit, Mensch siene Seel, dee kjemt emma trigj. Daut, ekj well mol een bät een Biespel moaken, daut wie daut bäta vestonen kjennen. Ons es soone Dinja nich kloa, wie kjennen et nich vestonen, oba weet jie, fa an es et een däachlichet Läwen. Soo, daut sajcht hia de Seel, dan woa wie sajen, de Soul, jo, hia es et. De Seel, de Mensch woat stoawen, oba dee kjemt emma trigj aus een aundret, jo. Soo, de Seel, de Kjarpa woat, dee vebrennen meist de Kjarpasch, wan dee stoawen dan, oba de Seel, dee kjemt trigj, veleicht aus eene Koo, aus een Raut, aus een aundra Mensch. Weet jie, wie motten mol denkjen, soo aus see denkjen. Daut enjelsche Wuat es reincarnation. Okay? Reincarnation, daut meent dit. Daut sajcht, wan de Seel stoawen deit, dee woat emma trigjkomen, soo aus see wia. Soo daut meent, en India finj wie väl von heilje Kjeaj, jo? Wie sajen Holy Cow. Kjikj mol hia, de heilje Kjeaj, dee jleewen, de Seel veleicht von Groospapa, Groosmama, een Cousin, Brooda, Sesta, dee es veleicht en daut Tia bennen. Daut es wuarom en Hinduism, dee brinjen nich een Tia om, dee äten nich leicht Fleesch, dee woaren emma Jreens äten un soo wieda. Wäajen see jleewen, jieda Tia, jieda läwendjet Dinkj haft eene Seel bennen. Soo dee Menschen hia, soo wan äwa eene Billion Menschen dit jleewen doonen, soo dan hast hia een Dinkj, waut dee woaren niemols een Tia ombrinjen. Soo en India, dee han Rauten, jo, wie en Enjlisch nanen rats. Jo? Dee hauden actually een Tempel en, ekj jleew, en de note Staut. Dee heet Bikaner. En Bikaner, dee hauden actually een Tempel jebut fa Rauten. De Rauten woat Malkj jedrenkt, dee woat Äten jejäft, un dee vemieren sikj. Sent de Hiesa rom dise Darpa hia, wua dise Tempel es, doa sent onjefäa jieda Hus haft bie 10 bat 15 Rauten bennen. Soo, dan kjenn jie junt väastalen, wie sent, wan wie eene Raut sent, dan sent doa een poa hundat Stekj veleicht rom, nä? Oba kjikj mol hia, dee sent gaunz Rauten un dee kjennen dee nich ombrinjen. Weet jie waut, dis Maun, waut dee daut Buak schriewen deed, hee sajcht, daut Rauten fräten onjefäa 20 Prozent von aul daut Jetreid opp en India jieda Joa. 20 Prozent, because dee kjennen nich de Rauten doot moaken. Soo de Rauten, dee rannen frie, soo opp de Stapen, aulewäajen, en de Tempel haben see dee Staut, en de Staut sent dee aulewäajen. Dee woaren nich fa Domheit eene Raut ombrinjen, because doa es veleicht eene Seel bennen, daut es äa Gloowen hia. Oba waut passieet es, waut ekj läsen deed von dee Rauten, wan wie nich weeten, waut 20 Prozent es, dan well wie ons dit Biespel jeft hee. Wan jieda Suachkoa haft onjefäa 22 Metric Ton Jetreid bowen. Un wan du wurscht een Suach toopkopplen von Los Angeles, California, gaunz bat New York City, daut es waut Rauten en een Joa en India oppfräten doonen. Daut jeit nich to jleewen. Weet jie waut, daut es kjeen fisischet Problem hia. Dit es een jeistlichet Problem. Because de Menschen haben een gaunz faulschet Bilt hia. See jleewen goanich aun Gott. See sajen, du kaust een Gott haben aus du west, daut bodat aula nuscht nich. Un weet jie waut, un dee Gott hia, dee erlaubt nich de Rauten doot to moaken. Un wan de Rauten doa sent, un jeft doa Krankheiten, dee fräten Jetreid opp, Kjinja vehungren, Famieljes vehungren, oba dee woaren nich de Tieren doot moaken, wäajen dise Sach. Because it's äa Gloowen. Soo, kjikj mol hia, onse Welt es vondoag unja Sind, wäajen de Fient haft dee blint jemoakt, de väle Dinja hia. Soo, wua sent dise Menschen? Weet jie waut, dise Billion, 300 Millionen Menschen, jieda eena haft eene Seel, waut Jesus es jestorwen. Wie woaren ons daut nich enbilden. Jesus es fa dise Menschen uk jestorwen. Un daut, jie motten daut mol vetalen. Weet jie, en India, doa haben see äare Rass Menschen en fief Schätzels jedeelt. De ieeschte, de tweede, dredde, vieede un de fefte. Un ekj hab de Nomes meist vejäten, oba de ieeschte sent de Brahma. De Brahmin nanen see dee. Dit sent de Priesta. Dit sent de bowaschte Schicht, jo. Soo, dee sajen, wan du woascht noch mol stoawen, jo, reincarnation, daut es dit, dan woascht, wan du een bätra Mensch best, dan woascht du emma hecha komen en dise Dinja hia. Soo, de latste hia, daut sent de Untouchables, okay? De Untouchables sent dee, waut eefach nuscht nich wieet sent en India. Dit sent de Menschen, waut de Mestlajcha motten utschefflen met Henj ooda met Scheffel un Spolen. Dee doonen de schwienschste Oabeit, waut et jäwen kaun en India. Dee woat nich Schult jejäft. Doa sent onjefäa 80 bat 90 Millionen Menschen, waut see dit Läwen doonen. Daut meent, waut, dee haben de Hopninj met äa Gloowen hia, wan see woaren soo fein sennen, veleicht kjennen see een Stoop hecha komen. Oba dise Stoopen woaren sikj niemols omseenen, daut dise woat sikj hia befrieen irjentwua. Daut es onmäajlich. Dee schauft daut nich. Dee woaren de Menschen ombrinjen, wan dee daut vesieekjen to doonen. Dise hia, dis Brahmin hia, dee haft soon Gloowen, wan soon aus dit hia, untouchable, un waut nich jeit auntostieren, am sien Schauten äwa dis Maun hia jeit, dis Maun woat sikj säwenmol boden gonen, daut de schwiensche Stoff von am wajchjeit. Soon Gloowen haben dee. Weet jie waut, dan sent hia noch tweschen aun de Gruppen hia, soo steit, jo. Un kjikj mol hia, dise 80 bat 90 Millionen hia, soo steit, dee läwen en soon Läwen, waut wie ons goanich väastalen kjennen. Dee haben kjeen Wota, waut schält, dee haben kjeene Washrooms, dee haben veleicht een Set Kjleeda. Un dee kjrieen kjeene Schult, dee kjennen sikj niemols vebätren, because see sajen, wuarom deist nich bloos stoawen, dan kjemst veleicht trigj un best een bätra Mensch. Dise haben soo to hoolen, dis Hinduism, de dunkla diene Hut es, de mea Sind hast en dien Läwen begonen. Soo, lichthutje Menschen, de bätra de Mensch. Oba kjikj mol hia, wan dise Menschen hia, dise Gruppen, waut ekj hia vetalt hab, wan dee eemol bat däm Gloowen komen aun aulmajchtja Gott, daut dee jleewen, daut Gott haft an leef, dee weeten daut en äa Hoat, weet jie waut, met eemol, dan woat dise met däm spazieren, un dise woat met däm spazieren, aules woat doa sennen met eemol. Met eemol sent daut Breeda un Sestren en Christus. Dan es goanich mea dit hia. Dan es et goanich daut de Raut. Weet jie waut, de Menschen, waut em Gloowen komen, ieescht mol dee buen Spikjasch, wua de Raut nich nenn kjennen. Dee woaren nich Rauten ombrinjen, because et es jefäalich, jo. Because de Seel bennen, sajen de aundre. Soo, dee woaren Spikjasch buen, ea Jetreid secha es. See, dan fangen Dinja aun. Dee denkjen aundasch, dee feelen aundasch en äa Hoat, see haben Gloowen aun Gott, daut Gott kaun an leiden un fieren. Weet jie waut, dan endat daut Läwen. Dise Menschen hia, daut sent dee, waut daut Evangelium wiedabrinjen doonen. Dee seenen de Noot mank äa Volkj hia. Weet jie waut, doa sent sea väl Menschen en Indien, dee haben noch never daut Evangelium jehieet. Dee weeten nich, waut daut es. Sent wie nich schuldich, wan dise hia mank äa ieejnet Volkj schaufen doonen, oba daut wie mol uk mol rutgonen un Menschen mol vetalen doonen, waut Jesus en ons Läwen jedonen haft? Weet jie, daut es soo wichtich. Jieda Mol, ekj saj, een Mensch, wan hee well aundre vetalen, waut Jesus jedonen haft, ieescht mott wie waut beläft haben en ons Läwen, daut wie werkjlich kjennen zeijen, waut Gott haft fa ons jedonen. Weet jie waut? Gott well nich haben, daut wie vollkomen perfekt sent, jo? Gott well eene Persoon haben, waut kloa haft en sien Hoat, daut hee well Gott deenen. Nu kjikj mol, waut de Bibel sajen deit von ons aus Menschen, jo? Ekj weet, väl mol es jelieet, ekj jleew, doa, wua wie wonen dan, oba doa sent Weltmenschen un dan sent noch de Christen, jo. Un väl mol haben wie soo to hoolen, wan wie enne Kjoakj foaren un wie läwen rajcht, wie haben met mea Jelt aus onse Frind rom ons un soo wieda, dan sent wie bloos de goode Menschen. Weet jie waut, daut es nich soo. De Bibel sajcht, doa sent see dit, jo. Kjikj mol, entwäda ekj sie Gott sien Kjint, daut ekj hab daut beläft, waut Gott fa mie jedonen haft, daut Jesus haft mie sien Läwen jejäft, ekj sie Gott sien Kjint, ekj jehia to am, ooda ekj sie Satan sien Kjint. Weet jie waut, de Bibel jeft kjeene Rum, daut eene dredde Städ es hia. Doa sent bloos twee Städen. Un weet jie waut, de Dinja, wua ekj ben läwen, soo aus ekj sie, de Frucht, waut ekj sie, dee woat rutdachen. Weet jie waut, een Onjleewja brukt nich sajen, hee onjleewich es. Daut wiest sien Läwen, siene Räd. Ah, dit saul hia ladich sennen, jo? Ladich, daut meent, dee haft noch nich Gloowen, un Gloowen, daut es dee, waut daut Hoat voll es, jo. Un nu kjikj mol hia, ekj hab hia een poa Jedanken, waut ekj hia rutbrinjen doo, jo. Wie motten kloa haben, daut Christus en ons Läwen es. Soo, ekj well mol een poa Varsch aunfangen. Waut dise Persoon hia beläft haft, es dit. Dee haft de Wadajeburt aunjenomen. Johanes, ekj well de Varsch hia von de Haunt schriewen. Johanes 3, Varsch 3. Dit es fa de Jeschicht, es wua Nikodemus de Nacht no Jesus kjemt, jo. Un hee sajcht am, Jesus, wie weeten, du best von Gott, wiels kjeen Mensch, waut nich Gott en sikj haft, en sien Läwen haft, kaun soone Wunda doonen aus du. Un dan sajcht Jesus to am, wan du nich woascht de Wadajeburt beläwen, du woascht opp kjeen Wajch em Himmel bennen sennen. You must be born again. Du motst de Wadajeburt haben. Un dit es mau, wua wie vestonen daut. See, wie denkjen fleeschlich, nu wia Nikodemus soo, hey, oba woo kaun ekj wada, wan ekj oolt un ella sie, woo kaun ekj wada en Mame bennen sennen, wada to Welt komen? Un Jesus sajcht, kjikj mol hia, du denkjst fleeschlich. Du motst von jeistlich, waut von Wota jebuaren es, daut es fleeschlich, waut von Jeist jebuaren es, daut haft to doonen, daut wie Gott siene Kjinja sent, daut wie mol aunerkjanen. Kjikj mol hia, wie motten kloa haben, wan ekj miene Sinden bekjan, jo, daut es fa eene Persoon, daut en 1. Johanes, wichtje Varsch hia, dit mott ekj jleewen, daut mott wie aule jleewen. Ieescht 1 Varsch 9 sajcht, wan ekj ons miene Sinden bekjan, dan Gott es tru un jerajcht un hee vejeft mie de Sinden. Daut ekj sie frie von dit. Kjikj mol hia, dise Sied hia, dit es Finsternis, dit es diesta, dit es daut Licht. Een Kjint Gottes, dee well em Licht wonen, dee well Dinja vetalen, dee well Dinja zeijen. Dise Persoon hia, dee haft noch nuscht toom zeijen, dee haft nuscht beläft. Waut dee haft, es en äa Sindenläwen, sien, ooda äa Sindenläwen, daut es wua see bennen es. Kjikj mol hia, de Bibel sajcht ons dise Dinja. Ekj kom hia. De Persoon, waut hia es, dee denkjt jeistlich, okay? Spiritual. Daut meent, wie denkjen jeistlich. De Dinja, waut de Jeist Gottes ons enjäwen deit, because hee wont en ons, daut es, soo aus ekj mie feelen doo, un daut jeft mie uk Jedanken, soo aus ekj denkjen doo, un daut jeft mie mien Waundel, mien Kjarpa, dree Dinja endren doo, because ekj denkj jeistlich. Disa hia, he is unspiritual. Dis Mensch kaun daut nich vestonen, waut et meent. Soo, dee kaun de Bibel läsen, daut moakt bloos nich sense, dee kaun nich vestonen. De Bibel sajcht, daut es onschuldich to dän Mensch, because hee kaun nich bejriepen, waut et es, because hee es nich jeistlich jesunt. De Jeist Gottes en ons wont. Nu, een Dinkj, dis Mensch hia deit, what the Spirit desires, waut de Jeist well haben. Okay, dit es de Dinja, waut Gott en am jejäft haft. Soo, wie läsen, waut Gott, du saust nich stälen, du saust nich Ehe bräakjen. See, aule Dinja rejieren en ons Läwen hia. Weet jie waut, dis Mensch hia, dee deit nich, dee es nich unjadon, does not submit. Jo? Dit Mensch es dit, dee kaun nich unjadon. De Bibel sajcht, dee kaun nich mol, because däm sien Jeist, dee fajcht emma jäajen daut. Jo, because hee es sindlich jesonnen. Satan leit sien Läwen, nich Gott. Hee haft eene Entscheidunk jemoakt. Jo, kjikj mol hia, de Bibel sajcht, de Mensch, waut dit haft, dee haft Läwen, life. Dee haft Fräd, dee haft peace, nanen wie daut, jo. Kjikj mol, dis Mensch haft eene Freid em Läwen. De aundre Mensch hia, dee kaun nich Gott tofrädstalen, cannot please God. Kjikj mol, dee Mensch kaun nich mol Gott tofrädstalen, because sien Jeist, dee fajcht noch emma jäajen Gott un sien Velangen fa am hia. Soo, ekj well hia een poa Varsch nämen, wua ekj dise finj. Soo, wie haben 1. Johanes 5, 18 un 19, wua ekj de Varsch rutnäm, wua ekj dise Jedanken rutkjrie dan. 1. Johanes 5, un doa well ekj Varsch 18 un 19, sajcht et dit: Wie weeten, daut wäa emma es jebuaren von Gott, dee deit nich mootwellich sindjen, oba dee, wäa jebuaren es von Gott, daut meent, dee Wadajeburt beläft, dee helt sikj selfst un de Satan kaun am nich aunschieren. Daut meent, wie sent secha en Gott siene Henj. Dise Persoon, dee woat Dinja beläwen, dee Vesuchungen woaren am nokomen doonen. Oba weetst du waut Gott sajcht? Kjeena kaun mie ut siene Henj rutplekjen. Un dee Kloarheit mott ekj haben, waut emma ekj derchgo, waut emma ekj beläwen doo, ekj sie secha en Gott, because miene Seel, dee es bie Gott. Ekj hab de Haunt jejäft, ekj lot Gott rejieren en mien Läwen. Dis näakjste Varsch hia, 19, wie sajen, wie weeten, daut wie sent von Gott un de gaunze Welt, dee licht unja de Macht von Satan. Un wan wie dan dee Jedanken haben doa, jo, ekj well noch een poa Varsch hia mea nämen. Reema 8. Reema 8, Varsch 5 un 9, 5 bat 9. Hia sajcht Jesus dit: Fa dee, waut läwen no daut Fleesch, soo daut es daut Fleesch en dise Sied hia, dee, waut läwen no daut Fleesch, haben äa Jedanken, daut meent mien Denkjen, aun Dinja, waut fleeschlich sent. De Sind, waut daut es, daut haft een Jefaulen aun ons. Oba hee sajcht, dee, waut nom Jeist no läwen doonen, dee doonen de Dinja, waut däm Jeist jefelt. Soo, dee läft en dise Area hia. Soo, dee woat nich en de Sindenläwen nengonen. Dee haft een Greul fa dise Dinja. De Bibel sajcht, wie sellen doot to de Sind sennen. Daut meent, woo auntrakjent es een Mensch, waut em Soakj lijen deit, dee es jestorwen. Dee es nich auntrakjent. Soo saul Sind fa dise Persoon hia sennen. Näakjste Varsch, Varsch 6, sajcht et dit. Hee sajcht, fleeschlich jesonnen sennen, daut es de Doot. Okay? Soo, daut kaun de fisische Doot sennen, daut kaun de jeistelje Doot uk bie sennen, jo? Kjikj mol hia, wie haben Tiet uk kloa haben, een Mensch kaun no Gott komen, Vezeihunk froagen. Dee kaun Gott sien Kjint sennen. Ekj saj, een Mensch, waut hia nu bennen es, jo? Doa es een Wajch rut. Hee sajcht, een fleeschlich jesonnen sennen, daut es de Doot, jeistlich jesonnen sennen, daut es Läwen un Fräd. Right? Varsch 7 sajcht, wäajen de fleeschelje Vestaunt es Fientschoft jäajen Gott. Okay? Dee fajcht jäajen Gott, dee well nich unjadon sennen. Hia sajcht et, et es nich unjadon to Gott siene Jeboten, un daut kaun nich mol sennen. Soo hee sajcht, dee, wäa em Fleesch es, dee kaun nich Gott tofrädstalen. Okay? Soo, wan wie de Jedanken nämen dan hia, dan well ekj hia noch soo dit sajen. Dit es hia Läwen, dit es hia de Doot, death, nanen wie daut, jo? Soo, daut es de fisische Doot hia nochmol von de Persoon. Un weetst du waut, wan Jesus trigjkjemt, ver dee stoawen deit, dan wan hee ver Gott stonen, dan es de eewje Doot uk doa. Fa dise Persoon hia, fisisch woa wie aule stoawen, besies wan Jesus eemol trigjkjemt, dan, oba jeistlich bruck wie nich de tweede Doot beläwen. De tweede Doot es, wua de Hal un de Doot woat en daut Mäa nenjeschmäten, wua de Schwäwelblit brennen deit, jo? Dee, wäa de ieeschte Doot begonen deit, daut meent, daut wie stoawen to ons selfst, daut meent, ekj bekjan mie aus een Sinda ver Gott. De Wadajeburt, Johanes 3, Varsch 3. Wan ekj daut beläft hab, dan sie ekj de tweede Doot nich schuldich. Dan kaun ekj Eewichkjeit bie Jesus sennen. Ekj daut nich aunnämen doo, emma wajchschuwen doo, mie een Greul es, es Onschuldjet. Weetst du waut, een Dach woa ekj hia stoawen, ooda Jesus kjemt trigj, woa ekj ver em Jerecht stonen, un dan sie ekj uk onschuldich. Gott weet, waut mien Hoat es jewast. Waut hab ekj aules en mien Läwen jedonen? Weetst du waut, Gott weet jieda Dinkj, waut ekj jedonen hab. Un hia mott ekj sajen, daut waut ekj seien doo, daut arnt ekj. Un daut mott hee uk sajen, daut waut ekj seien doo, daut arnt ekj een Dach. Un soo hia kjenn wie de Freid haben, kjikj mol hia, wie kjennen werkjlich Gott siene Kjinja sennen. Gott haft ons leef, Gott well Jemeenschoft met ons haben. Kjikj mol, hia sajcht et nich wanea, daut sajcht de Menschen doa, jo. Vondoag hab wie Menschen, waut jlikjen beid Sieden to spälen hia, okay? Dee wellen sikj Christen nanen, oba äa Waundlen, Woakjen, dee wiesen ons gaunz de aundre Wajch hia. Soo, wie haben Menschen, waut Alkoholik sent, daut meent, dee sent Drinkja, dee läwen en Pornografie. Pornografie, daut meent schwiensche Bilda, un noakjte seksuelle, immoralische Bilda, Videos, Internet, waut emma et es. Kjikj mol hia. Dee doonen Drugs brucken, dee brucken aul soone Dinja. Oba weetst du waut? Dee woaren sikj noch emma Christen nanen. Weetst du waut? Äa Waundel wiest gaunz kloa, see sent nich Gott siene Kjinja, oba met Räd sent see hia. Un ekj saj hia, onse Wieed un onse Woakjen, dee motten stemmen. Jo, wan ekj mie een Christ nan, dan bliew ekj von aule Schien von Beeset wajch. Ekj kaun nich mol velangen no de Dinja. Sure, daut kjemt em nenn, veleicht woa ekj Gott, no, wie sajen, no, mien Hoat es faust aun Gott, wie sajen nä to de Dinja. Gott sajcht, wie haben de Krauft von am, toom nä sajen to dise Dinja. Dise hia, weetst du waut, dee haft siene ieejne Krauft. Dit es veleicht een feina Mensch. Dit es een gooda Mensch. Hee denkjt, ekj sie nich soo aus jana, ekj sie nich soo schlajcht aus jana. Weetst du waut? Hee kaun bie sien Hoat sennen, because hee lat Gott goanich, daut Gott am priefen deit. Un hee weet en sien Hoat, ekj sie nich reed om Jesus bejäajnen. Weetst du waut? En ons Hoat weet wie daut. Wan wie dise Nacht stoawen woaren, wua woa ekj sennen? Waut sajcht mien Hoat mie? Sie ekj reed om Jesus bejäajnen, ooda grult mie daut fa dän Moment? Hab ekj Dinja vestoaken en mien Läwen, waut ekj kjeenem jesajcht hab, oba Gott weet aules, jo? Un vondoag, weetst du waut, vondoag es noch dee Jeläajenheit, Gott deit noch emma roopen, daut wie kjennen am komen vetalen. Wie kjennen von de Finsternis, wie kjennen em Licht aunkomen. Ekj hab eemol dise Froag opp Klaussen, soo steit, kjikj mol hia. Jeft et soon Dinkj aus een weltlicha Christ? Nope, daut nich. Jo, entwäda ekj woa fa de Welt läwen, doa bennen sennen, Sind läwen, ooda ekj woa hia sennen, ekj sie opp de Welt, oba nich von de Welt. Ekj bliew von de Sind wajch. Ekj sträw doajäajen, ekj bäd, daut Gott mucht mie Ensecht jäwen, wan ekj oajch gonen doo, daut ekj daut fuaz enwoa, daut de Jeist Gottes kaun mien Läwen schaufen, wiels ekj well soone Dinja niemols vespälen. Soone Dinja woa wie niemols vespälen, wie kjennen Jemeenschoft met Gott haben. Dise Persoon haft ieescht een Velangen, oba daut Stolte. Weetst du waut, kjikj mol, woa wie kloa haben. Wan een Mensch noch emma nich well biejäwen bie Gott, daut haft met Stolte to doonen. Daut enjelsche Wuat es pride. Okay? Un weetst du waut, pride, daut es opp Dietsch wie een Stolt, jo? Stolt, jo. Kjikj mol hia, weetst du, denkj mol soo steit, wuarom woat de Fient ut däm Himmel rutjeschmäten? Daut wia nich wäajen Drugs un Alkohol ooda immoralischet Läwen. Daut haud to doonen, daut hee wull jrata un bäta sennen aus Gott. Woo es et met ons dan, wan ekj daut nich well biestonen, waut Jesus säd, ekj mott biestonen, ekj sie een Sinda, daut Gott mie vejäwen deit. Un ekj saj, ekj hab noch goanich jesindicht, daut es noch goanich soo oajch. Kjikj mol no mienen Noba, weetst du waut, daut haft met Stolt to doonen en mien Läwen. Un de Fient woat ut däm Himmel rutjeschmäten, wäajen Stolt. Woo kjikjt Gott Stolt en ons Läwen dan aun? De Fient kaun nich siene Städ haben. Woo woat onse Städ dan jäwen? Woa wie leewa eene kloare Entscheidunk, waut wie noch nich jedonen haben, woa wie eene kloare Entscheidunk moaken, wie wellen Gott siene Kjinja sennen. Un doa es Sechaheit. Gott haft ons leef, Gott well Jemeenschoft met ons haben. Un weetst du waut, ekj jleew daut aun mien Hoat, daut Gott deit daut soo wee, wan ekj nich well biejäwen. Weetst du waut, deit Gott sien Hoat wee, wan jemaunt een Christ hia, de Jeist Gottes, wan ekj oajch doaropp fliet, daut Gott deit daut wee en sien Hoat. De Jeist Gottes, dee, see, daut enjelsche Wuat sajcht hia, grieve. Grieve meent, wan wie besied däm Soakj sitten, wan wäa jestorwen es, Famielje ooda een Frint, un ons deit daut soo wee en ons Hoat, weetst du waut, soo, daut Wuat, daut de Bibel sajcht, daut Gott daut wee, wan wie opp flieten, mootwellich sindjen, dan soon Hoat es dit, waut soo jäajenaun es, soo rebellisch, weetst du waut, Gott deit daut wee, de Jeist Gottes, dee roat schia en soone Sort Dinja. Oba weetst du waut, Gott es een Gott von Vejäwunk. Gott well mie to goot hoolen. Gott well, kjeen Mensch saul veloren gonen. Soo de Jeläajenheit es emma wada doa. Ekj kaun et aunnämen. Dise Schreftstäd hia, Johanes 3, Varsch 3 sajcht, Jesus sajcht, du motst wada jebuaren sennen, wan du west em Himmel sennen. Un daut mott ekj kloa haben. Doa es Vejäwunk. 1. Johanes 1,9 sajcht mie dit. Ekj mott dit jleewen, waut Gott sajen deit, wan ekj miene Sinden bekjan un aus hee tru un jerajcht, weetst du waut, em Moment ekj daut doo, dan kom ekj von hia un ekj sie doa. Dan sie ekj nich mea unja Satan siene Macht. Ekj kom von Finsternis em Licht nenn. Daut mott wie kloa haben. Dit mott ekj em Gloowen doonen. Dit es nich Jefeelsläwen hia. Dit haft to doonen met eene kloare Entscheidunk en mien Waundel es wieda. Buße doonen, daut nanen wie opp Enjelsch repentance, daut meent, wan ekj dis Wajch go mien Sindenläwen, dis Wajch hia, ekj go mien Sindenläwen, de Dach, waut ekj miene Sinden bekjanen doo, ekj jäw mien Läwen no Jesus, ekj saj, Herr, doo du mien Leida sennen, mien Fiera, ekj hab miene Vejäwunk jekjräajen, ekj wen 180 Grod om, soo steit, un dan go ekj dän aundren Wajch. Ekj go nich mea en de Sind nenn. Ekj hab kjeen Velangen en de Sind. Oba soo väl Menschen, weetst du waut, dee wellen beid Sieden spälen. Waut bodat daut? Waut bodat daut? Weetst du waut, de Jefoa es, daut nich emma nich bodren deit, wie woaren eemol enwoaren, wie sent hia aunjekomen wada. Okay? Ekj läs mol eene Jeschicht von, ekj hia eene Jeschicht, ekj haud uk jeläst, oba een Prädja vetald mol eene Jeschicht en Bolivia, en Peru, en de Jäajent. Doa sent sea huage Boaj. Un een Company, dee haud wullt Foarasch aunnämen, om doa derchfoaren. Wia actually een sea jefäadelja Stich, wua de Menschen foaren deeden. Soo opp eene Städ, well een Biespel, jo, wia bie 1000 Schoo Hecht, un dan wia een kjliena, schmaula Wajch, un dan hia wia 1000 Schoo rauf. Un hia es dit, sellen de Menschen dan, de Mana met de Trucks foaren un Fracht fieren, jo. Un hia wia de Froag, de Wieet doa. Hee fruach de Junges, waut wellen foaren, see haft dree Stekj en de Office, de ieeschte kjemt nenn. Dan sajcht hee to dän Oabeida: "Kjikj mol hia, ekj well han, du saust mie sajen, dit es onjefäa 1000 Schoo hecht. Un hia kaust nich nopp, oba weetst du waut, wan du woascht too dicht bie de Kaunt hia komen, dan es et 1000 Schoo hia uk rauf." Hee sajcht: "Soo, ekj well von die weeten, woo dicht bie de Kaunt du woascht die to foaren." Un dis ieeschte Maun sajcht: "Well, hee haft aul veleicht soo un soo väl Joa jefoaren, hee weetst, ekj bie 2 Meeta kaun hee bat naut gonen." Dan sajcht hee wada: "Dankscheen, ekj woa die phone, wan ekj Oabeit hab fa die." Soo, näakjsta kjemt nenn, de tweeda. Fruach hee däm, selwje Jeschicht, fruach: "Woo dicht bie woascht du foaren?" "Well, ekj hab soo un soo väl Joaren jefoaren, ekj wudd mie bie 1 Meeta hia woagen," sajcht hee dan. "Okay," sajcht de Wieet, "ekj woa dän lota phone." Un weetst du waut, de dredda kjemt nenn un fruach de Wieet deselwje Jeschicht, dan fruach hee: "Woo dicht bie woascht du aun de Kaunt foaren?" Dan sajcht disa: "Ekj well soo wiet aufbliewen aus ekj kaun. Ekj well nich mol dicht bie aufproowen." Dan sajcht de Wieet: "Die well ekj toom Foaren han." Weetst du waut, ons christeljet Läwen, wie wellen eenmol soo leicht aufproowen, na waut bodat daut? Weetst du waut, dan bilt de Fient een Frint aun, sajcht hee: "Wuarom woascht nich bloos een Schnaps met janem han, veleicht kaust du am jewennen." Weetst du waut, dan jäw eemol bie, waut helt daut näakjste Mol bie, waut helt et? See, wan wie twiewlich sent, de Bibel sajcht, wan wie ieescht twiewlich sent, wie sent twiewlich en aule Dinja. Wan wie nich mol een Schrett biejäwen, wan wie soo wiet auf von dise Kaunt bliewen, aus wie kjennen. Daut wie opp däm Grunt stonen bliewen, daut wie kjeen Twiewel en ons Läwen derwen han. Weetst du waut, Gott woat ons säajnen, wan wie nä sajen to de Sind. Lot ons nich enbillen, daut bodat jlikj eemol, daut eemol bodat. Kjikj mol hia, wie doonen Gott sien Jeist wee, wan wie mootwellich sent, soo Dinja doonen. Doa es Vejäwunk, jo, oba kjikj mol, wan wie kloa han, wie wellen nich mol un nuscht nich nämen doavon. Soo, dit Stoop hia sajcht hia, nu daut wie mol jeistelje Erwakjunk han jehaut, wie wellen daut, waut wie jelieet han, aundre wiedaräkjen, daut Menschen uk vestonen kjennen ons Läwen. Kjikj mol, ekj saj, een Mensch, waut et niemols beläft haft, de Wadajeburt, un wie Jesus ons Läwen han, waut kaun dee wieda vetalen? Kjikj, ekj mott waut beläft han en mien Läwen, daut ekj kaun dän Näakjsten daut vetalen. Kjikj mol, en Stoop 12, wua wie uk lieren, wie wellen aule Dinja no Gott jäwen. Soo foaken de Lenj ons Waundel, ons christelje Waundel, wie sent vesocht worden, wua wie daut trigj nämen, wua wie mau selfst, jo, daut Stia trigj nämen, selfst wieda foaren. Kjikj mol, wua wie hia han, dan daut wua wie no Gott jäwen, sajen: "Herr, ekj well die daut äwajäwen. Ekj well mien Poat to doonen, oba Herr, leid un fia du mie." Un hee sajcht hia, wie wellen lieren daut mol wiedaräkjen. Kjikj mol, wie woaren noch von räden von Zeugen. Zeugen meent, wan ekj daut mol vetalen doo, wieda vetalen doo, waut Gott fa mie jedonen haft. Soo foaken sent Menschen dan best stolt. Wiels ekj saj, kjikj mol, wan ekj bloos von mie räden doo, waut ekj hab kunt doonen, daut stolt. Wan ekj saj, waut Gott en mien Läwen haft jewäsen, waut hee haft mie jelieet, met dee Dinja, waut ekj schaufen doo, waut hee mie jelieet haft, daut es nich puchen, daut es nich stolt, because ekj jäw Gott de Ea doafäa. Oba wan ekj bloos von mie räden doo, doa es et, dan sie ekj stolt, jo. Un kjikj, un some, väle han dit 12. Program derchjegonen, dee sent oppjewakjt. Daut Betäubunk es wajch. Weetst du, Betäubunk meent dit, wan wie en Kanada wonen, ooda haft jewont, jie weeten, em Winta es sea kolt, 30, 40 unja. Un buten lang schaufen, weetst du waut, de Spetzfinjasch, dee fangen aun to frieren, de Näs, de Uaren, soo waut. Dan go wie nenn, dan fang wie aun opptodeiwen, jo, un dan fangt et aun to wee to doonen. Weetst du waut, hia es dit, wan wie de jeistelje Erwakjunk han, wie sent de Stoopen derchjegonen, met eemol fang wie aun waka to sennen, wie fangen aun läwendich to sennen. Wie moakjen Dinja, waut wie never ea jemoakjt han. Kjikj mol hia, wie woaren väl dolla oppmoakjsom, waut ons Frint denkjen deit. Wie horchen no dee, wie moakjen daut, wan dee uk Weedoag han. Wie sent op to waut rom ons väajeit. Ieescht wia wie gaunz too, wie läwden en onse kjliene Welt hia. Onse Jemeenschoft met mie selfst, aundre un Gott, es mie wichtja. Mie fangt aun opptowaken, jo, daut fangt aun, daut vedeiwde, daut es soo betäubt derch daut schlajchte Läwen, daut Sindenläwen jefieet, jo. Dinja, waut mie wieetvoll sent, fangen aun aundasch to sennen. Ieescht emol, eene Persoon kunn sea leicht bloos no kjikjen, daut daut Alkohol un de Drugs un soone Dinja wichtich wieren en äa Läwen, ooda sien Läwen. Un nu kjikj mol hia, nu fangen wie aun to denkjen, hey, onse Famielje, dee es bloos sea väl mea wieet aus jemols jedocht hauden. De Famielje haft mie leef, dee es doa jewast fa mie. Weetst du waut, soo lang aus een Mensch en sien betäubden Toostaunt es, dee sitt dise Dinja goanich. Weetst du, daut es een bät, wan een Mensch en sien kjlienet Klotje bennen wont, jo. Ekj well een Biespel. Hee haft en sien kjlienet Klotje bennen, hee haft de Ruasch hia aunjedonen, un weetst du, dise Ruasch sent de Menschen buten hoolen, dee sellen nich bie am sennen, dee haft de Däa toojeschloten, kjeena kaun dicht bie. Kjikj mol, wan een Mensch en disen Toostaunt läwen deit, weetst du waut, dee kaun goa kjeene Freid haben, because weet jie waut, wan am daut schlajcht jeit, dan nemt hee siene Frind. Ekj nan siene Frind hia. Dee nemt de Alkohol, de Drugs, de Zigoa, veleicht irjentwoo daut Mensch beruijen. Doa sent aundre Drugs, doa sent noch väl veschiedne Dinja. Weet jie waut? Dise Dinja felt en sien Hoat wada nenn, daut schält derch. Weet jie waut? De Freid es mol niemols bliewen. Dan nu met eemol es hee doa rutjekomen, ut dit Loch hia, dise Städ hia. Weet jie waut? Nu kjikjt hee met eemol trigj, dan sitt hee, waut hee jedonen haft en sien Läwen, woo väl Weedoag hee haft jejäft to sikj selfst, to siene Famielje, de Frind, veleicht de Kjoakj. Weet jie waut? Nu met eemol es am daut kloa jeworden, waut hee jedonen haft. Daut Betäubde es nu wajch, jo? Un nu haft hee een nieet Läwen, am jeit daut scheen. Weet jie waut, hia es daut Hoat, wua et soo ladich wia un aules Dinja, un haft väl Dinja begonen met daut Sindenläwen, oba weet jie waut, hia sajcht hee, daut es sest kjeenem siene Schult, wua ekj vondoag sie. Ekj hab eene kloare Entscheidunk jemoakt, ekj kom hia rut. Un dit es nu, wua ekj well wieda waundlen. Ekj well nich wada trigj doa nenn. See, dee Dinja, daut sent Dinja, waut Gott ons kaun wieetvoll moaken, daut Gott kaun dee Dinja oppdachen. Un dise Persoon hia, aun dise Sied, däm es et nich mea soo wichtich, woo väl Jelt hee haft, woo väl Hab un Gut hee haft. Am es et väl wichtja, daut hee kaun fa Gott läwen, daut Gott kaun en sien Läwen de ieeschte Stellunk haben. Number one, sien Läwen es Gott. Doa es kjeen aundra. Hee lat kjeenem doa dicht bie met daut, jo. Jieda Mensch opp dise Welt, lot et de Fru, Kjinja sennen, dee sent emma tweede Stellunk to Gott, because daut es daut Ieeschte. Weet jie waut, wan een Mensch dit kloa haft, dee woat de rajchte Leew fa de Fru un de Famielje uk haben. Siene Frind, siene Kjoakjenjlieda, aules woat fein sennen äwa däm. Oba weet jie waut, Gott sajcht, doo mie ieescht de Dinja froagen. Un hia, weet jie waut, wäa mie ieescht fruach, wia sikj selfst, because dise Dinja, wua hia bennen läwen deit, weet jie waut, wan hee trigjkjikjen deit, onen Betäubt, hee sitt daut rein, jieda Dinkj, waut hee jedonen haft, daut wia bloos rein emma fa am. Hee läwd hia met sikj selfst bejaumren, kjeena kaun am vestonen, kjeena jleicht mie. Weet jie waut, hia deit hee de Läajes mol rut, hee deit hia de Woarheit nenn, Gott jleicht mie. Gott kaun mie vestonen. Weet jie waut? Hee lat de Fient gonen, waut hee wada enbillen. Because nu kaun hee kloa sennen. Because weet jie waut, sien Denkjen es nu kloa jeworden. Nu denkjt hee kloa. Hee sitt Dinja, waut hee ieescht niemols jeseenen haft. Because ieescht wia dise Persoon hia, am wia daut diesta ver de Uagen un siene Jedanken, hee kunn goanich no Gott komen. Daut wia bloos onmäajlich, because hee wia mau soon Mensch. Disa, dee sajcht, jo, ekj kaun no Gott komen. De Bibel sajcht mie daut, un em Gloowen haft hee sien Läwen doa han jejäft. Weet jie waut, no Betäubte fangt aun rauf to gonen. Un dee Jefeelen von ladich sennen, daut emma aules toop blift. Kjikj mol, hia es een wichtjet, wieetvollet Dinkj hia. Kjikj mol, daut ladje Jefeel. Wie weeten daut, daut Doodesmäa en Israel, doa schält bloos Wota nenn, daut kaun noch nich rut. Wie weeten, wan Puddel Wota deit, wan Wota nenn deit, daut blift doa bloos, kaun noch nich rut, derchschälen, freschen. Daut fangt aun to stinkjen. Weet jie waut? Daut es dit, feelt sikj daut Läwen hia oolt un vefult un daut oost un wie sent meed von daut. Weet jie waut, Jesus deed, dit es wua Gott siene Leew derch am schälen deit. De Vejäwunk, waut Gott am jejäft haft, daut schält am. Un weet jie waut, daut jeit wieda. Hee rieekjt et wieda. Hee lat et nich oolt woaren bie am. Hee helt et nich fa sikj. Hee sajcht, Dankscheen, Gott, waut du fa mie jedonen hast, de Vejäwunk, dee well ekj wieda rieekjen. Weet jie waut, de Stroom schält derch, dee blift emma fresch. Un de mea hee sikj to Gott jäwen deit, un de Vejäwunk un de Lia, weet jie waut, de dolla kaun de Stroom schälen, de dolla kaun hee met Dinja schaufen en sien Läwen. Hee vestakjt dise Dinja nich mea. Hee sajcht, soo dit sie ekj jewast. Nich mea, ekj sie eene niee Kreatua. Gott haft mie leef, Gott well mie. Weet jie waut, met dee Jedanken schauft hee nu wieda. Hee lat daut oole Läwen nich mea en am nenn. Eene kloare Lien hia, jo. Hee sajcht, nu hab ekj een nieet Läwen, daut oole es verbie. Nich daut hee nich met de Dinja schaufen deit, wua hee haft wieda jejäft. Weet jie waut, hia mott wie kloa haben, daut nieet Läwen, waut wie haben, jieda Mol Menschen seenen väl aus wie. Wie wellen, wie doonen ons Baste, met Gottes Help, een Dach opp eemol, wie schaufen met de Dinja. Weet jie waut, onse Nobasch, onse Metoabeida, dee moakjen Dinja en ons Läwen. Wie sent nich mea soo leicht doll, nich soo leicht vedrisslich. Wie sent aun Tiet, dee woat waut sajen, hey, Maun, von ieescht bat doa, nu, Maun, du best bloos een gaunz aundra Oabeida jeworden. Waut passieet met die? Weet jie waut, dan hab wie nich Jeläajenheit to sajen, waut Gott en ons Läwen jedonen haft. Wie haben nich plietsch sennen met daut. Wie nämen nich ons de Ea, wie een bätra Oabeida sent, toovelässja sent, wie een bätra Voda sent, bätra Maun sent, onse Fru. Daut haft Gott en ons Läwen jedonen. De Reinichkjeit, waut wie haben. Kjikj mol, un wie sajen, wellich Menschen, wan ons froagen, dan haben wie eene reine Auntwuat. Un de Bibel sajcht soo kloa, de Varsch, waut wie ieescht hauden, nich soo? En Kolossa 4, Varsch 5 un 6, hee sajcht, wie sellen jiede Jeläajenheit woanämen, wan ons wäa froagen, de Hopninj, waut en ons es. Jo? Kjikj mol hia, ons Läwen endat, Menschen seenen daut. Weet jie, wie hauden mol, wie hauden veschiedne Mana bie ons jehaut, oba eena säd mol, daut hee eene Tiet en sien Läwen, wan hee wia no Hus jekomen, siene Junkjes, dee wieren emma wajchjerant, dee Kjinja, veleicht Mejalkjes uk doamank, oba dee sagen Papa aunkomen, dee randen fuat von am. Weet jie waut, un dee jinkj no Centro, un ekj well hia vestonen, wie sellen rajcht vestonen, Centro haft de Menschen nich jeholpen, daut deit Gott. Jo, Gott schauft en eene Persoon nenn. Waut wie hia kjennen doonen, es an de Help wiesen. Daut es Gott. Weet jie waut, de Mensch, dee neem daut aun. De Mensch haud een aundret Läwen, Utsecht moakjt sikj en am. Un weet jie waut, un de Kjinjakjes, dee säden, daut dee hauden een nieen Papa tus jekjräajen. Dee wullen dän oolen Papa niemols wada seenen. Daut es uk mooi, de kjliene Kjinja aun dän Mensch. Un dee haft vondoag, ekj saj, ekj räakjen dän Maun soo väl fa de Endrungen, waut hee en sien Läwen haft, waut Gott haft loten doonen en sien Läwen. Daut es een aundra Mensch jeworden. Weet jie waut, daut haft kjeen Centro jedonen. Daut haft kjeen John Elias ooda een von de Liera jedonen. Daut haft Gott jedonen, because hee muak sien Hoat mol op. Hee kjeem met daut Klotje hia mol rut. Un hee säd: "Gott, mie es daut stinkjich, mie es daut oolt, ekj kaun dit nich mea." Un weet jie waut, Gott es jnädich. Dee neem am aun, weet jie waut? Niea Mensch. De Bibel sajcht, eene niee Kreatua. Un weet jie waut, onse Frind woaren väl dolla moakjen, aus wie hia mol doonen. Dee seenen de Dinja. Un met eemol woaren see froagen: "Hey, waut es met die passieet?" Jo, es daut nich to Gottes Ea, wan Menschen daut froagen kjennen? Kjikj mol hia. Noch een Dinkj saj ekj, onse Woakjen räden väl luda aus onse Wieed. Un ekj jleew daut soo. Soo aus hee waundlen es, soo aus hee met siene Kjinja spält, weet jie waut, aul dee Dinja moakjen Menschen, because see seenen, dit wia de oole Mensch, wuarom deit hee nu soo dit? Waut es hia passieet? Weet jie waut, wie kjennen Zeijen sennen, waut Gott haft fa ons Läwen jedonen, daut kaun hee fa junt uk doonen. Un wan wie daut wieda räden, wuarom woa wie onse Frind en soone Video bennen loten? Weet jie waut, wie sent hia mol soo leicht jeneicht. Ekj well mol een bät een aundret Bilt wiesen. Bät dise Jedanken. Oba een Dinkj waut es, hia mol, wie vestäakjen daut, jo. Wie haben maunchmol soo dit, well, ekj vesto nich to räden, ekj vesto nich, wie haben maunchmol soo to hoolen, wie Zeijen, wie sellen Prädja sennen. Daut haft kjeen met een Prädja to doonen. Kjikj mol, een Prädja haft siene Oabeit. Waut Gott sajcht to ons, doo tru sennen, met daut waut ekj die jedonen hab, schenkj daut dän Näakjsten. Daut hee uk eemol een Velangen haft, no Gott to komen. Weet jie waut, wan wie eemol een Tolchlicht, jo, een Candle nanen wie daut. Jo, kjikj mol, wan wie een Tolchlicht haben, wie haben dee Dinja hia, wie haben een Hydro ut, aus soo aus eene Laump. Kjikj mol hia, wan wie de Laump nämen dan, dan docht ekj, dit es een schmocket Licht, jo. Wie kjennen Dinja seenen, Dinja sent ons kloa un soo wieda. Oba weet jie waut, hia mol sent wie soo jeneicht, wie vestäakjen dan. Jo, ons Gloowen rieekjt bloos krakjt soo wiet. Wie woaren wellich Zeijen, oba daut es bloos to de Menschen, waut wie goot kjanen. Wie sent en dee kjliene Grupp, veleicht maunchmol es et en onse Kjoakj, onse Grupp Frind, wua wie aules vetalen. Un weet jie, kjikj mol moakjen hia, daut Licht daut docht bloos von de Bennekaunt. Weet jie waut, de Menschen, waut doa buten sent, waut seenen dee doa? Weet jie waut, ekj jleew, een Christ, dee kaun daut nich vestäakjen, de Freid, waut wie en ons haben. Daut Gott haft ons leef, Gott haft ons jerat, derch siene Leew hab wie Jesus kunt aunnämen en daut Läwen. Wuarom sent wie soo bleed met daut wieda vetalen? Wuarom jäwen wie ons Frind nich de Freid? Un weet jie, wan de Frind, dee stonen hia buten, dee moakjen de Dinja goanich. Ekj läs mol een Maun, hee säd to siene Schaund, vetald hee dan, en een Buak, waut ekj läs. Hee säd, hee haud Joaren toop jeschauft met een Frint en eene Office. Jo, meist emma toop, de Frint. Toop to Meddach jegonen un soo vetalt. Hee haud sien Hoat no Jesus jejäft. Een poa Joa trigj, oba haud nie sien Frint daut niemols vetalt, because hee wull sien Frint nich beleidijen un soo waut. Un weet jie waut, een Dach haud een aundra sien Frint no Kjoakj jekjräajen un dee Mensch haud sikj bekjieet. Dee haud Jesus aunjenomen, sien Licht docht. Hee kjemt no de Oabeit un sajcht: "Weetst du, waut jistren passieed? Ekj hab Jesus Christus aunjenomen, hee es mien perseenlicha Heilaunt." Nu sajcht de Frint: "Nu, daut haud ekj een poa Joa trigj jedonen." Dan sajcht hee soo: "Wuarom sajchst du mie daut nich? Wuarom sajchst du mie daut dan nich?" Hee sajcht: "Waut, wan ekj en mien Sindenläwen jestorwen wia? Wist du daut? Ekj wudd no Hal nenn." Na jo, oba wuarom vestäakj wie daut dan? Deed Jesus daut vestäakjen? Deed Jesus daut unja de Doos hia? Waut halpt daut Licht dan? Ekj saj, kjikj mol, de Doos doarauf, lot Menschen daut seenen. Kjikj mol hia, Jesus sajcht, wan ekj am woa hia bekjanen, erkjanen, aunerkjanen jäwen un opp dise Ieed, dan een Dach woat hee mie ver de Enjel un Gott em Himmel, woat hee mie aunerkjanen, daut ekj sie sien Kjint. Jo, wie woaren nich vespälen doa. Kjikj mol, de Fient, dee jeft ons aun, oba Mensch, waut woaren dee von die denkjen? Oba waut dochten dee von Jesus? Dee kjriezjen Jesus fa dien Zeichnis. Kjikj mol, wie woaren nich daut Dinja trigjhoolen. Gott sajcht, Jesus sajcht sea kloa, doo nich Angst haben fa Menschen. Dee kjennen jun Kjarpa ombrinjen, oba met de Seel kjennen dee nuscht nich doonen. Oba hee sajcht, hab Angst fa dee, wäa ons Kjarpa un onse Seel kaun Hal nenschmieten, daut es bloos Gott auleen. Kjikj mol hia, wan Gott ons sajen deit, de Jeist Gottes ons vemonen deit, vetal, wie vetalen. Kjikj mol, daut Gott sien Wuat woat niemols rutgonen, ladich trigjkomen. Veleicht well Gott krakjt junt brucken, mie brucken, daut wie kjennen eene Seel mea raden, daut dee nich brucken en de Hal nenn, jo. Woo kjenn wie met dit schaufen, wan wie han daut aunjenomen? Jo, wie schaufen met daut, wie schaufen met ons selfst. Kjikj mol, vetal, waut Gott haft fa junt jedonen. Ekj saj nich, jie brucken met 100 Menschen aunfangen. Vetal jun gooden Frint daut. Jun Frint, waut jie leef jewonnen han. Vetal dee, waut Gott haft fa junt jedonen. Weet jie, waut ekj maunchmol moakjen doo met Zeichnissen es dit. Wan wie zeijen, dan wie dan ieescht mol groote Prozent vetal wie von ons väajet Läwen, von ons sindjet Läwen. Un mie sitt daut maunchmol schod, because ekj hia maunchmol Mana ooda Frues, dee kjennen von daut oole Läwen soo seet räden, un hia sitt mie soo, daut es schod, daut Vegangenheit es. Oba kjikj mol hia, wan wie han Jesus Christus aunjenomen, weet jie waut, ekj jleew, dit steit hia, dit saul sea väl mea sennen, waut Gott haft fa mie jedonen. Woo mien Läwen haft jeendat, waut Gott mie jewäsen haft, daut ekj nu aundasch kaun. Woo kjikj ekj Dinja aundasch aun? Weet jie waut, de Frint fält, dit väl mea to hieren aus daut oole Läwen, waut en de Vegangenheit es. Weet jie waut, ekj saj, daut es Sind. Wäm freit de Sind? Wie kjenn ekj doavon räden un soone freidelje Stemm han, dan fangt eena wundren, waut es dit Läwen schod? No, wie sajen absolut nich. Dit es mie, waut ekj niemols well vespälen, waut Gott fa mie jedonen haft. Ekj saj, wie woaren zeijen, oba wie väl mea hia, wie woaren sajen, 90 Prozent es waut Gott nu deit en mien Läwen, steit daut oole Läwen, waut ekj ha en de Vegangenheit jeloten. Ekj es väl wichtja. Soo, nu komen wie bie onse Frind. Wie wellen onse Jeschicht vetalen, zeijen, nanen wie daut. Wie wellen fa an bäden. Un ekj doo soo, kjikj mol, doot an uk to Kjoakj kjrieen. Kjikj, doa fält eene Städ, wua mea Frind sent. Doot dee de Haunt kjrieen, daut june Breeda en de Kjoakj kjennen am uk een Frint sennen. Dee halpen oppwaussen, jo, daut dee stoakja woaren en äa Gloowen. Kjikj mol hia, ekj doo eenmol Menschen, ekj doo de 12 Stoopen hia en Loofform. Väl von junt woaren daut veleicht nich kjanen, oba hia en Loofform en Sassenhof, doa wie jieda Friedach en Kolonieshus, doo ekj onjefäa dise Klaussen jäwen doa. Un ekj frei mie fa aul dee Seelen, waut doa hankomen doonen. Un doa sent Seelen, waut bekjanen doonen, see han Jesus jefungen doaderch. See han een Velangen jehaut aun daut Läwen. Un ekj frei mie fa an. Ekj saj, sie nich bleed, june Frind soone Städ hankjrieen, wua jie hanfoaren toom Moot kjrieen, lot et de Kjoakj sennen, Bibelstund sennen, Sinjstund, kjrieen dän Mensch. Weet jie waut ekj saj, es dit, wan see daut nich jlikjen, see kjennen je selfst wua sieekjen, nä? Oba wan an daut goot es, daut see daut han, dan mott ekj metschaufen. Weet jie waut, doa fält een Frint, waut met an de Lenj gonen deit. Daut daut nich vestäakjt, wan see oajch doonen, saj an dan: Kjikj mol, dit es de Woarheit, dit es waut Gott sajen deit. Jie woaren een Frint sennen, un opp Enjlisch saj wie een Mentor, een Discipleship, jo. Un soo veschieden, jo. Nu es hia een Jedanken, waut hee rutbrinjt, un soo, jo, wie han et jefungen. Jo, wie sajen, daut kaun derch waut wie jehieet han en de Kjoakj, waut de Deena han metjedeelt, sent Zeijen. Un dan hia wie een Mensch, dee vetalt, waut Gott haft en sien Läwen jedonen. Un dan sajcht ons Hoat, dit well ekj uk han. Soon Läwen mott ekj uk han kjennen. Daut Läwen, wua ekj ben sie, daut well ekj bloos nich mea han. Un weet jie waut, derch Gottes Jnod, Gott haft am daut toojeloten, jeroopen, daut dise Persoon hia, dee kaun daut uk, daut finjen, daut Jesus kaun uk en sien Hoat wonen, hee kaun siene Vejäwunk de Sinden han, hee freit sikj, weet jie waut, hee es von daut oole Läwen nu wajch, hee es derch met daut. Oba weet jie waut, hee haft en sien Läwen, waut hee nu haft, aus een niea Christ, hee haft een ieeschte Velangen met sien Frint, waut hee emma daut oole Läwen haft jefieet, lot daut sennen met Drugs, Alkohol un soone Dinja, emma toop jewast. Weet jie waut, met eemol es sien Hoat, haft een Velangen, sien Frint dit Dinkj to vetalen, waut hee beläft haft. Hee sajcht, dit es goanich rajcht, waut ekj beläft hab. Un mien Frint mott daut oole Läwen benn sennen. Weet jie waut, soo, dit es bloos eene Jeschicht oppjemoakt, jo. Hee haft soon Velangen, sien Frint daut to sajen, waut hee beläft haft. Hee bät äwa de Sach, un hee haft kloa, hee well sien Frint daut sajen. Een Dach es de Wajch op, hee jeit no sien Frint. Un hee jeft am sien Zeichnis. Hee sajcht: "Mien Frint, kjikj mol, ieescht emol, wie han väl, väl Dinja jedonen un begonen un soo. Un mie jinkj emma soo schlajcht. Oba een Dach, weetst waut, ekj läs de Bibel un Gott moakt mie Dinja kloa. Ekj hab mien Läwen Gott äwajäft un ekj hab soone Freid, daut ekj kaun een aundret Läwen han. Mien Frint, ekj wudd die daut uk jäwen." Weet jie waut? Onse Jedanken sent maunchmol soo stell. Na, dis Frint sull sikj doch soo freien fa daut, dee sull disem omfoten un sajen: "Jo, daut waut du hast, well ekj uk." Oba weet jie, kjikj mol hia. De Fient schauft en dise Persoon hia. Un wan hee ieescht von daut Evangelium hieet, waut dise vetalen deit, dan kjemt am de Zorn aun. Hee fangt aun sea, sea doll to woaren. Wie nanen daut maunchmol Rage, Grimm, jo. Kjikj mol hia, weet jie waut, dan kjemt am de Wut aun. Weet jie waut, nu haft hee sien Frint veloaren, waut hee ieescht emol Dinja haft kunt toop doonen, nich soo auleen, really. Un daut oajat am. De Fient jeft am dit aun. Weet jie waut, enne Städ daut aunnämen, waut sien Frint am jesajcht haft, foat am de Wut aun. Un Maun, this guy, dee kjricht jesajcht. Dee priest am soo ut. Du best een Heichla, es äwahaupt nuscht met die. Un weetst, aul dee Weedoag, waut dise Persoon haft beläft, weet jie waut, dee Weedoag, daut Fenj haud, daut kjemt aula rut. Un daut kjricht dise eewje Schult bie am. Kjikj mol hia, nu es een Dinkj, wua wie motten priefen von Gott. Waut saul hee nu dan doonen? Weet jie waut, wan dise Persoon, soo aus dit denkjt, hee well sienen Frint raden, daut nanen wie een Retta. Retta, daut meent een Rescuer, okay? Hee well sienen Frint raden. Weet jie waut hee dan woat doonen? Dan woat am de Wut uk nenkomen un dan sajcht hee: "Woo kaust du soo blint sennen? Wuarom kaust du daut nich vestonen, waut jlikj ver diene Uagen es?" Un dan fangt hee aun to nobren. Weet jie waut dan passieet? Dan woat dis Frint nich mea no dis Frint komen. Dan es daut derch. Because, kjikj mol, hee well däm raden. He wants to be a savior. Weet jie waut, daut schauft goanich. Kjikj mol, wäa haft am jerat? Daut es Jesus Christus, jo. Kjikj mol, weet jie waut, dee Jesus, dee mott dis Frint uk raden, daut kjenn wie goanich. Waut hee kaun doonen, toom Jesuntheitshalwen, daut ophoolen tweschen an, Jesus sajcht, enne Städ daut latste hia doonen, dan sajcht hee en sien Hoat, sien Frint haft hee soo väl Weedoag jejäft, hee well daut aunnämen, waut hee jedonen haft. Un dan sajcht hee to sienen Frint: "Weetst waut, mien Frint? Ekj well daut hia soo dit loten, ekj well fa die bäden. Un wan du mol eemol Schwierichkjeiten nenkjemst, wua du nich Rot weeten deist, mien Phone es emma op fa die, mien Hus es emma op fa die. Wan du een Velangen hast, met mie to räden, kjemst han." Weet jie waut, hee haft fuaz waut jewonnen hia. Because dis Frint kunn veleicht wuttich wajchgonen, oba lota, en de schwierije Loag, wua hee bennen es, mau eemol woat hee trigjdenkjen un sajen: "Waut sajcht mien Frint doa? Dee wia op fa mie. Un ekj well daut han, waut dis Frint beläft haft." Oba weet jie waut, wan wie wellen däm sien Rada sennen, woat nich schaufen. Because et woat dän Mensch wajchschuwen. Because wie kjennen kjeen Mensch raden. Wua wie sent fa soo väl Joaren gaunz blint jewast, doa es ons Frint blint bennen. Un weet jie waut, derch Gott siene Jnod jinkj de Blintheit doa mol wajch. Un Gott siene Jnod mott en sien Hoat uk schaufen, daut de Blintheit doa wajch es. Soo, wie onse Frind zeijen doonen, woa wie nich am vesieekjen to raden, because wie kjennen nich. Woa wie am daut zeijen, woa wie halpen daut Sot planten en sien Hoat, daut hee kaun trigj. Un wie kjennen opp disen Wajch doonen, weet jie waut, dis Frint sien Hoat woat een Dach een Velangen han, sien Frint es doa to han. Waut no am jekomen wia, zeijen, waut Gott haft en sien Läwen jedonen. Soo, un ekj weet, nä, wie han Frind soo daut, waut ons uk halpt väl, nä, waut de Leew to wiesen deit, jo. Soo, dan kom wie bie de Froag hia. Waut, wie weeten von Paulus, waut von Drief hee haud, Menschen to halpen. Ekj jleew nich, daut Paulus wull dee raden, hee wull dee vetalen von Jesus, waut Jesus en sien Läwen jedonen haud. Eene Städ finj wie daut, daut de Menschen nämen Paulus ut de Staut rut un dee wellen am dootsteenjen. Un dan frajcht eena sikj maunchmol, oba woo kaun Paulus, wan de Menschen am soo schlajcht jlikjen un dootsteenjen wellen, un äwa däm steit hee opp, weet jie waut, hee jeit trigj enne Staut un prädicht wieda. Soone Leew, jo? Kjikj mol hia. Soo, wie finjen daut hia en 2. Korinta 5, Varsch 14. Hia sajcht hee: "Denn die Liebe des Christus drängt uns." Kjikj mol hia, Enjlisch sajcht: "For Christ's love compels us." Daut meent, de Leew, waut Gott fa mie jedonen haft, dee Leew schift mie verwoats, daut ekj well mien Frint hia halpen. Daut es kjeen Twiewel. Weet jie waut, waut Gott fa mie jedonen haft, daut see ekj es soon wundavollet Dinkj. Ekj well han, mien Frint saul daut uk kjennen beläwen. Weet jie waut, Paulus sajcht hia, de Leew Christus schift ons verwoats, daut drift ons verwoats, wan wie sent äwazeicht, daut eena es fa aulem jestorwen un doaderch sent wie aule jestorwen. Varsch 15 en 2. Korinta 5, hia sajcht et, wan hee es jestorwen fa aule, daut dee waut läwen, dan dee läwen nich fa sikj selfst. Kjikj mol hia, dise Persoon läft nich fa sikj selfst. Kjikj mol hia, hee sajcht hia es dit, oba dee läwen fa am, wäa fa am jestorwen es un es wada oppjestonen von de Doot. Disa läft nu fa Christus. Soon wichtja Varsch, jo. Jo, dise Persoon, waut see dee Jedanken haft, hee deit Gott kjeen Mensch mea raden, weet jie waut? Wan hee eene Persoon met räden deit, hee well dee jewennt to sennen, oba hee weet, daut es gaunz hee aufhenjich, waut Gott woat doonen en dee Persoon sien Läwen. Hee es äwazeicht, daut dee Jesus, waut fa am jestorwen es, dee es fa sien Frint uk jestorwen. Un hee well seenen, dee Seel to jewennen. Un ekj saj maunchmol, waut wudd et sennen, wan jieda Christ en äa Hoat, sien Hoat, äa Hoat, kloa haud, ekj well eene Seel dit Joa jewennen. Jieda Christ, waut sikj von Kjint Gottes talen deit, bloos eene Seel wudd jewennen. Aules aunwanden met Jelt, Tiet, Energie, waut dee wudd eene Seel daut Evangelium vetalt han un doamet schaufen, daut dee Persoon uk wudd toom Gloowen komen. Woo wudd onse Welt dan sennen? Wudd wie soone Omjäajent haben, wua soo väl Suparie un Drugs un aules daut wudd sennen? Ekj wunda maunchmol, es daut nich eene gaunze Omjäwunk wudd met eemol kjennen väl aundasch sennen. Ekj saj uk, jieda Mensch, jo, woat et aunnämen, waut wie sajen, oba wie woaren nich meed woaren met Goodet doonen. Wie woaren doabie bliewen. Paulus sajcht hia soo kloa, de Leew Christi, dee schift ons wieda. Wie seenen dis Noba hia, un wie weeten, daut es hee läwen deit, dee woat nich bie Jesus sennen. Deit ons daut Hoat waut wee. Deit ons daut wee, waut ons Noba doa beläwen deit. Weet jie, en Manitoba, aus wie doa wonden, dan deed ekj eemol de Moonat em Jefenkjnis nenn. Un een Dinkj, waut ekj emma wada bäden deed, wia dit. Un ekj fruach Gott, daut hee mucht mie bloos een Blekj jäwen, woo hee sest dit Mensch sach. Weet jie, waut de Leew, waut hee fa dän Mensch haud. Un Gott wia jnädich, hee wees mie mol bloos een Bilt, een Jedanken, een Jefeel, waut ekj haud fa dän Mensch, woo Gott dis Mensch leef haud, weet jie waut, daut brocht Tronen en miene Uagen. Because ekj kaun mol, wie doonen Mensch aufschatzen, wie seenen dee, wie haben dee aul jestampelt un aufjeschekjt. Weet jie waut, daut es goanich Leew. Daut es Menschenrechten. Weet jie waut, ekj wia hia mol en Chihuahua em Jail, ekj besocht doa eenen, un dan kjeem een Maun opp, un dee wia väl jrata aus ekj. Un ekj säd, wan Menschen mie opp dän Kopp kjikjen, dan hab ekj meist Angst, jo. Ekj sie waut Menschen mie raufkjikjen, nä? Un dis Persoon kjeem opp un dee haud soone Tattoos, tatuajes, nä, jo. Soone Bilda, un dee haud von Spannenwäb sien Jesecht un de gaunze Kjarpa, daut wia Bootbekjsen aun. Un ekj docht soo, waut jeft et nu? Weet jie waut, nu weet ekj, to miene Schaund saj ekj dit. En mien Hoat haud ekj dän Mensch aul jestampelt. Dit wia veloaren, däm jinkj aulemol nuscht nich to doonen, dee wia gaunz Teufelsarbeida. Un weet jie waut, hee kjeem no mie un säd, ekj well met die een bät räden. Kaun ekj die waut froagen? Un wie jinjen een bät apoat. Un weet jie waut dis Maun mie fruach? Hee säd to mie, met eemol, dee road, un dan säd hee, weetst waut, kaust du fa miene Mama bäden? Hee sajcht, miene Mama, dee haft vondoag eene Operation un mie jeit daut schlajcht. Un ekj wudd jleichen, wan du wurscht fa miene Mama bäden. Weet jie waut, ekj schäm mie. Because ekj haud am aul jestampelt. Un jesajcht, hee wia een gottloosa Mensch. Un hia wia een Maun, wua sien Hoat roaren deed fa siene Mama. Weet jie waut, en soo väl, kjikj waut Paulus sajcht, de Leew Christus, dee reinjt mie wieda. Daut dee sajcht, dis Mensch, nich bloos daut utalje Schal kjikjen, woo dee aunjetrocken es, woo de Hoa sent, waut dee aun sikj haft, oba werkjlich mol Gott froagen, Gott, woo sitst du dit Hoat hia? Weet jie waut, dee Persoon, dee haft eene Seel, waut Gott haft sien Sän fa äa, krakjt soo aus wie. Un wan wie daut zeijen, wan wie vetalen, daut dee Mensch uk de Jeläajenheit haft, nich en eewje Hal nenn, oba en eewjet Läwen kaun haben. Un weet jie waut, Gott sajcht, hee haft ons daut äwajäft. Nu sell wie schaufen. Jesus es trigj em Himmel jereist, jo. Sien Jeist schauft derch ons. Oba hee sajcht, ekj well haben, jie sellen dit zeijen. Jie sellen vetalen. Daut es goanich waut wie daut raden doonen. Oba Gott well ons brucken, daut mol vetalen. Weet jie waut, jiedet Mol wie zeijen doonen, ons Gloowen woat stoakja. Wie vetalen Menschen, waut Gott en ons Läwen jedonen haft, daut deit Gott siene Ea. Un ekj jleew, met dee Krauft, ekj wensch, jieda een von ons kunn mootich wieda woaken. Wan wie dän Gloowen haben aunjenomen, daut wie de Leew von Christus jefeelt haben, woa wie de Leew wieda räkjen. Woa wie nich Menschen rechten, daut es nich onse Oppgow. Weet jie waut? Menschen rechten, daut es Gott siene. Wie brucken goanich. Wie kjennen nich en äa Hoat kjikjen, oba weet jie waut? Wan wie de Jeläajenheit haben, jiede Jeläajenheit, hee sajcht, näm de mieeschte von jiede Jeläajenheit. Hee sajcht hia, en Enjlisch sajcht et, make the most of every opportunity. Jiede Jeläajenheit, wan wie een Mensch haben, ekj saj to miene Schaund, mie schämt et maunchmol, daut Gott haft mie daut soo aunjeläajen met dee Persoon räden, un ekj haud et nich jedonen, weet jie waut, daut schämt am, jinkj schlajcht, daut must ekj bekjanen to Gott. Oba weet jie waut, ekj dank Gott fa jiedet Mol ekj de Krauft haud, to met eene Persoon räden, because jieda Mol eena, dee haft daut kunt enseenen, dee haft uk Jesus aunjenomen. Daut es eene Freid, daut es Gott siene Ea, wan eene Persoon soo wiet kjemt un Jesus Christus aunnämen deit. Un mien Wunsch es, daut wan wie daut beläft haben, daut Gott ons goot es un Gott ons leef haft, dan woa wie daut uk wieda räkjen. Ekj wudd junt aula Moot toospräakjen, met Gott sien Säajen, daut jie muchten mootich schaufen un daut beläwen, un de Seelen no Jesus to brinjen.